avancée de 37 minutes. C'est la fin de ce journal. Tout de suite, la météo de demain. Il fera assez chaud ce vendredi sur le sud-est, l'est et province du sud et les hauts plateaux orientaux. Des formations brumeuses sont également prévues la matinée et la nuit près des côtes. Du côté des températures. المهم هادو خدمة معاك منظر بزاف في الحجر هذا هذا منظر كيعطيك بحال تقول الثلج واعر Radio 2M. Radio 2M. وهناك